Иза цӀе йолчу Нохчийн пачхьалкхан телерадиокомпанин, Соьлжа-ГӀалин культуран департаментан белхахоша вовшахтоьхна болх бира «Нохчийн къонах» цӀе йолчу проектехь. ХӀокху конкурсехь дакъалоцуш бара вайн кегийрхой. Кхаа баттахь дӀабаьхьира царна юкъахь къийсамаш. Ма-дарра аьлча, нохчийн къонахчунна хаа мел дезаш дерг вайн республикера Ӏилманчашца, уьш оцу дезачу дарже кхачо хьовсира тхо. Хьаьгначу къано хачаме стом белла аьлла хета тхуна. Ткъа хӀинца а, хьоме телехьовсархой, шу тидаме дуьллу оха кхаа баттахь декъашна тхуна юкъахь дӀабаьхьна хилла болу къийсамашка. ДоттагӀий, накъостий, вежарий, шу 16 стаг ву 43 нах схьахаьржина. Вай тешаш ду жюрин декъашхоша а и къастам нийса бина хиларца. Нохчийн Республикан куьйгалхо волчу Кадыров Рамзан Ӏумарца кегийрхой кхетош-кхиоран программица дӀахьош ю вай «Нохчийн къонах» цӀе йолу проект. Ткъа шу оцу проектан декъашхой ду. Шу Дала аьтто бойла. «Нохчийн къонах» проектан цхьа низам ду: хӀора кӀирнахь вайн дин цӀандеш, вайн дин хьоьжуш хилла болу, Дала къайле войла церан, вайн эвлаяашна зиярат дар. Ткъа тахана вайна тӀебеана, вайна ма-хаъара, бес сийлахь болу мархийн бутт бу. ХӀокху ешачу хенахь вай тахана, Дала мукъалахь, пхеа зиярте кхача лаам болуш ду. My ummah, my ummah, he will say, Rasulullah, on that day, even though we've strayed from him and his way. My brothers, my sisters in Islam, let's struggle, work and pray, if we are to bring back the glory of his way. Ya Allah, Ya Rabbal Alameen, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again. Ya Allah, Ya Rabbal Alameen, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again. Let us see daylight again, once again. Let's become whole again, proud again, 'cause I swear with firm belief in our hearts, we can bring back the glory of our past. My Ummah, my Ummah, he will say, Rasulullah, on that day, even though we've strayed from him and his way. Look at where we were, look at where we are, tell me, is this how he'd want it to be? Oh no, let's bring back our glory. Ya Allah, Ya Rabbal Alameen, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again. Ya Allah, Ya Rabbal Alameen, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again. Let us see daylight again, once again. Бусалба дино къонах бохуш долуш долу хӀума дукха лакхара мах хадийна хӀума ду иза. ХӀунда аьлча вайна ма-хаъара, Дала кху дуьнен чу 124 эзар пайхамар ваийтина. И 124 эзар пайхамар Дала мел ваийтинарг къонахий хилла-кх уьш. Дала бусалба кхоьллина волуш волу къонах уггар хьалха ша кхоьллина волуш волу шен Дела вевзаш хила веза иза. Оцу Дала бохург деш хила веза иза, Дала тӀедехкина долуш долу парзаш лардеш хила веза иза. Шен пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен уммат да, шен пайхамар вевзаш хила веза иза. Оцу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадеана долуш долу цуьнан некъаш, цуьнан суннаташ лардеш хила веза иза. Шен къобалвина шен устаз, эвлаяаш, Дала элчан умматехь бахкийтина болуш болу Делан гергара нах, шен махкара а, шен мохк боцчуьнгара а, уьш бовзуш хила веза иза, церан некъ а бовзуш хила веза иза. Вай тахана дуьйцу дерг вай махка баьхкина болу эвлаяъ лаьцна ду. И эвлаяаш вай махкахь шиъ тӀарикъат хилла, дуьххьара деана Накъшбанди, шолгӀа Къадари. И шиъ вай махкахь долуш ду, оцу декъехь баьхкина дуккха эвлаяаш бу. Оьрсийчуьра Ӏовдин Ӏелас элира олуш хезна суна, къонах хила атта ду я эвлаяъ хила атта ду, элира бахара. Шаьш хаьттира бахара нахе, баккхийчу нахе. ТӀаккха вай эвлаяъ хила хала ду, къонах хила атта дац, уьш вукхе а волуш, кхин волуш, элира бахара. Шена-м къонах хила хала хета, элира бахара. Эвлаяъ амма 40 дийнахь-буьйсанна гайматичахьана, и хала таӀийчахьана болу Далла герга кхочуш боху ду и дона царна, образ аьлла цо, а къонах хила хала ду аьлла дона. Тахана пӀераскан де ду, шиъ Ӏийд деш де ду, гӀурбан де ду, мархдош де ду. Дала гӀурбанаш вай къобалдойла. Вайна ма-хаъара, вай гӀурба дера, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ИбрахӀим-пайхамар тӀе дуьйна схьадогӀуш ду. Вай кхуза дахкар бахьана ши Ӏалашо йолуш хӀума дара. Дуьххьара вай ма-аллара гӀурба дер ю, ткъа шолгӀаниг хаийта е, царна хьайба де. Даймахках я ойла са кхачар яц, со цуьнан сих а цӀих кхоьллина ву. Хьо лазош лазаво, хьо кхуьуш кхуьу со, са даймохк, хьан гӀайгӀа са гӀайгӀа ю. Хьо лазош лазаво, хьо кхуьуш кхуьу со, са даймохк, хьан гӀайгӀа са гӀайгӀа ю. Даймохк, сий-ларам беш хьан, хьоьх дакъа долуш хьан кӀант ву со. Даймохк, хьо беза хеташ, хьоь безам бийца, кор-дор дац хьан. ГӀаланаш ярташ, денна гуш хазлуш, со ваккхиво. Дела реза хуьлда, сагӀа дойла шуьга, шаьш хьоьжуш къадан йолий дуьйла. Хьанлуш, со ирсе ву. Даймахках я ойла са кхачар яц, со цуьнан сих а цӀих кхоьллина ву. Хьо лазош лазаво, хьо кхуьуш кхуьу со, са Дукха болчарна гов лелац, гов дуьххьара тӀе гӀуш берш а хир бу вайн юкъахь. Цундела вай хӀун долу хьажа, дуьххьара гов тӀехаарний, лела Ӏамарий, и ю шуна вай Ӏалашо. Даймохк, сий-ларам беш хьан, хьоьх дакъа долуш хьан кӀант ву со. Даймохк, хьо беза хеташ, хьоь безам бийца, кор-дор дац хьан. ГӀаланаш ярташ, денна гуш хазлуш, со ваккхиво. Хьан бошмаш хьаннаш, кхуьуш гуш хьанлуш, со ирсе ву. Вай дайшкахь дуьйна олуш ду, къонахчо дика гӀуллакх дар лекха лам баккхар ду. Проектан декъашхоша лекха лам боккха бакъволу къонахчун совгӀат дан ойла йолуш. Кху дийнашкахь «Нохчийн къонах» проектан дакъалацархой 2000 сов метр лекха хьалабевлира уьш. Аьрзона гӀетта хьо дуьненна го туьйсуш, хьайнана доьзал ахь цӀа берзабе. Иштта ша-кепара башха совгӀат дина проектан декъашхоша шайн масална лаьцна, шайна бакъволу къонах хетачу республикан куьйгалхочунна. Рамзан къонах, Иштта дешнаш ду Итум-Кхаьлла-Юьртан юккъера дахьашна гуш. Ларамаза дац и цӀе уггар лекхачу цхьана лам тӀехь яздан ойла кхоллаялар. Халкъан юккъехь дика, майра, къонах лам санна кӀант ву олуш ду. Оцу лам тӀехь и цӀе хила бакъ ю. Хьоь безам бийца, кор-кор дац-кха. ГӀаланаш, ярташ, денна гуш хазлуш, со ваккхий во. ХӀинца вай шира къоман ловзарш ду. Муш оза беш, гали чохь вада веш, вахтора леташ, тӀулг гена кхуссуш, уьш дӀагӀур ду. Хьан мел хуьлуш вара, къинхи, иштта хӀокхура етташ чекхбовлуш хуьлий, царна стаг муха хила веза, къонах муха хила веза, мел собар хила деза, ша лело беза вахарехь муха некъ лело беза, муха харжа деза аьлла. И цунна дӀахуур ду. سلام عليك، سلام عليك، سلام عليكم. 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 Let me show my way. سلام عليك، سلام عليك، سلام عليكم. سلام عليك، سلام عليك، سلام عليكم. سلام عليك، سلام عليكم. سلام عليك، سلام عليك، سلام عليكم. سلام. Тахана вай спарринговый де ду. ХӀинца шина йолу тренировкаш ю. Мы должны там в спарринге и применять удары, удары локтями, коленями, руками, ногами. Ва алейкум салам. Хьан хевшина шу? Массо нохчочун герз деза, хӀинца тоьпаша, тапчанаша кхин герз ду, хьалха вай дайша тарш леладеш хилла. Тарш царна тӀом беш а хилла. Вай хӀун Ӏалашо ю? Тахана кхуза даьхка а даьхкина, муха деш хилла ду. Цунах вайн пайда эца даьхкина ду. Мовсар, Мовлади шайн дайшкахь дуьйна хьабохуш бу уьш. Бу аьлла хета хьуна, Ӏемар ду болба. Нохчий ма бу уьш, Ӏемар ду де. Шайн вара дас лелийнарг ца лелийнарг хӀун ю? Вай паччахьо кхайкхина субботникаш ду, къонахчо кхайкхина. ТӀаккха нохчийн къонах проект декъашхой хилча, уггар хьалхарчара шу ду кхузахь хила дезаш дерг. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Вай тахана бохь-бохь Ӏамор ду. Вай хьастагӀа жиммал бохь бира вай, тахана жиммал кхин а догӀана Ӏамор ду вай. Къонах хала волуш товш ду. Товш ду, нагахь санна цунна хала вала хаахь. Амма цхьа юкъа а ваьлла, цхьа меттаза лелар и къонахчун хӀума дац. ХӀора кӀирнах шозза нохчийн къонах проектан декъашхоша Соьлжа-ГӀалин культуран департаментехь хала болу Ӏема. Иштта бара, хьоме махкахой, кхаа баттахь вай декъашхоша бина болу болх. Ткъа хӀинца а бисина болчу баттахь царна юкъахь дӀахьур бу чаккхенан коьрта къийсамаш. Кеста вайна хуур ду «Нохчийн къонах» проектехь толам хьабоккху. Вай теша ду и къастам нийса хиг хиларх. Дала къонахий ма йиш бойла вай махкахь.